Yn ôl CND, pe bai na ryfel niwclear, fe fydde nifer o'r taflegrau yn cael eu tanio o dir Cymru. Bwriad y brotest heddiw oedd atgoffa'r cyhoedd o hynny, a cheisiau perswadio i wrthwynebu'r arfau. Roedd hi'n amlwg bod y taflegryn wedi hela braw ar nifer o'r rhai ei welodd. Fel taflegrau Greenham, cludir y model ar gefn lori o fan i fan. Yn ystod y misoedd nesaf, mae'r weinyddiaeth amddiffyn yn bwriadu cynnal ymarferiadau sy'n cynnwys cludo rocedi go iawn o Greenham i wahanol lefydd. Heddiw roddodd y protestwyr ragflas o'i ymateb i'r cynllun, ond ydy'r trefnwyr yn credu y bydd y rhan fwyaf o bobl yn cefnogi'r gweithredu. Ydw, achos mae'n cadw'r peth o dan sylw y cyhoedd. Mae'n rhoi ragor o addysg iddyn nhw ynglyn â beth i ddisgwyl a pam mae pethau'n cael ei wneud. Oni bai bod pobl fel CND yn gwneud hyn, yn addysgu pobl, bydden nhw jyst yn derbyn popeth sy'n digwydd fel mater o ffaith. Fel hyn, rydyn ni'n gofyn cwestiynau, a rydyn ni'n gofyn i'r bobl, ydyn nhw'n moyn gweld taflegrau criws ar ein ffyrdd ni? Ydyn nhw'n barod i dderbyn y sefyllfa presennol? Mae'r arolygon barn yn dangos eich bod chi fel mudiad wedi ennill y frwydr am gefnogaeth y cyhoedd o safbwynt lleoli criws o leia, os nad o safbwynt diarfogi un ochrog. Ond dyw'r Llywodraeth ddim am newid i meddyliau, neu felly mae'n ymddangos. Sut fedrwch chi argyhoeddi'r Llywodraeth? Nid fel hyn, mae'n siŵr? Mewn gwirionedd trwy'r ffordd yma, ie wir, oherwydd mae'r cyhoedd yn benderfynol dydyn nhw ddim yn hoffi criws. Ond dydyn nhw ddim wedi penderfynu gwneud unrhyw beth eto, y rheliw, y rhan fwyaf o'r cyhoedd. A dyna beth sydd angen arno ni nawr, yw cael pobl ar eu traed, rhoi eu pleidleisiau yn y llefydd cywir i'r bobl sydd yn erbyn taflegrau o unrhyw fath. Rydyn ni eisiau iddyn nhw sgwennu at eu haelodau seneddol, dyn ni eisiau iddyn nhw sgwennu at y papurau. Unwaith mae'r Llywodraeth yn sylweddoli bod nhw wedi rhannu'r genedl ar y pwnc yma, a bod dim ffordd iddyn nhw fynd ymlaen a chadw'r taflegrau yn y wlad, dyna'r amser byddwn ni wedi ennill. Tan hynny, mae'n rhaid i ni wneud e trwy'r farn cyhoeddus, a dyna'r unig ffordd o ennill, ddim trwy unrhyw blaid arbennig, ond trwy'r cyfan o'r boblogaeth. Roedd y trefnwyr yn hapus iawn ar ymateb i'r ffug taflegryn heddi. Serch hynny, does na ddim sicrwydd y bydd ofnau y rhai ei welodd yn ei hysbardino i weithredu.